Aggrediamo riam ultimam tabulam a Rubenio, quoque depictam, sed ang tabulam Rubenius depinsit anno millesimo sesquentesimo duodecimo, vel undecimo. Dixi Rubenium depixisse, sed revera non ipse Rubenius depinsit, nam depinsit discipulus eius, qui nomen erat Fandic. Bene. Hoc saepe fieva, diam dixit Stephanus, multos discipulos una operam dare dedisse cum Rubenio, et hoc fortasse totam tabulam depinsit Fandic. Quid facit Rubenius, bene, praeter nomen, nonne, quod derit, etiam emendavit parvula, res quasdam, parvulas, sed non omnino scimus. Ut est, pertinet ad aetatem barocam, quae dicitur, et ut videti sunt multi colores, micantes omnino, et videntur se omnes tanquam movere, videtur potius tanquam ludus scaenicus, non è? Videntur omnes in teatro quod adversarii, bene? Nam illa femina, dicam actenus, illa femina, quae in media imagine est, bene, se tamquam vertit et sumit gladium quendam. Cur est ne femina illa figura, bene, est ne vir, nam aspicite eius brachia, videtur potius vir, non femina. Et illa est sunt feminae inter quas excellit quaedam mulier dignissima illustrissima nam erat filia regis Lycomedis nam sunt in insula Scyro bene quae dicitur apud Graeciam bene et illic illa femina una cum aliis feminis ludit quodam modo, et sunt, ut videtis, circumdati columnis, ergo sunt in regia domo, ident cernuntur columnae, etiam cernitur prospectus rursus, cernitur mare, cernuntur maeniana, icuntur hoc modo, balcon, quod dicitur Hispanicae, bene, et hic sunt duo viri, sed non videntur illi viri esse milites, videntur potius esse mercatoris. Nam alias, vel, merces prorsus, illic sunt merces, offerunt. Et illi mercatores sunt Ulixes, et hic mercator est Diomedes, sunt heroes Graeci. Et cur sunt illic heroes Graeci? Quia venerunt, et illi quaerebant Achillem, nam Achillis occultavatur in illa insula. Sed Achilles erat vestitus specie feminea, ergo illic ille est ita, est Achilles. Cur erat occultatus? Quia mater eius, iam diximus ante annone, erat de nuptiis, tetis maxime timebat, et maxime sollicitabatur, quia bene scievat, Achille moriturum esse Troiae. Ergo volebat, iam inde abinitio, voluit eum occultare in illa insula. Ergo venit illa tetis multo antea et occultavit Achillem in illa insula. Et Achilles, ut iam dixi, erat ornatus muliebribus vestibus. Bene? Et nemo poterat agnoscere. Ergo quid fecerunt Ulixes et Diomedes? Illi heroes Graeci audiverant accalcante se non posse vincere Troiae sine Achille. Ergo debebant arcessere Achillem. Ergo quid accidit? Venerunt et dixerunt, bene, quis est Achilles? Nam omnes videntur feminae. Quis? Quae potius? Nonne? Vel, quis est Achilles? Ergo dixerunt, quid faciamus? Ergo praebuerunt quistam, ut hic videtis, et in illa quista multa erant,
erant, ut diximus, merces muliebres, erat lana, erant acus, et multa alia, sed etiam erat scutum. Etiam erat gladius. Bene? Ergo dixerunt, hic habetis, eligite, sumite, ergo feminae, tum temporis, omnes, omnes, elegerunt merces femineas. Sed Achilles audivit tubicinem, et ille subito sumsit gladium, et dixit, gloria, gloria mi, gloria mi. Ergo, ille dixerunt, ecce, ille est Achilles, veni nobiscum. Ergo, Achilles, bene, dixit, bene, sum Achilles, ergo, veniam, Troiam. E quid fecit postremo? Ille veni Troiam, et illic Troiae mortus, mortus est. Ergo, ut videtis, est motus, sunt multicolores, est varietas, varietas maxima colorum, prospectus optimus, et caelum, caeruleum, album, quoque nubes sunt, et hoc est Rubenius, multum placet. Et ut ad finem veniamus, mi multum placet semper sententiam viri docti afferre, et Cicero erat vir doctus, doctissimus, bene? Sumus in museo el Prado, et Cicero scripsit orationem pro Argia, in qua quidem oratione dixit sententiam quae mi multum, multum placet. Et mea sententia hic multum convenit. Dixit, si bene memoro, omnes artes quae ad humanitatem pertinent habent vinculum commune, atque quasi cognatione quadam inter se continentur. Ars pingendi, lingua latina, lingua graeca, philosophiae, litterae, omnes una conjungantur, una pugnemus, et tandem redintegremus, redintegremus humanitatem. Vivat renascentia, et vivat humanitas. Gratias maximas.